Azul fell-awen, nuɣal-d s TQ5 i tikkelt nniḍen, ɛebd Nur Ɛebdeslam i d-twalam acḥal aya, waḥed ugar n umalas neɣ n ddurt. Aṭas i t-itebɛen, aṭas i mu yeɛǧeb akkaki, wigad aɣ-d-yettwalin, atan nuɣal-d ɣur-s, tikkelt amek i nuɣal ɣur-s, i wakken i aɣ-d-yeḥku ɣef sin n wudmawen n teqbaylit i ɣ-yeǧǧan melmi kan, amezwaru d Muḥend Larbi Ṭeyyeb, ma d wis sin d Muḥend Ayt Ceɛlan n Ṣedduq, wi yufan nruḥ nessawel-as i Ɛebd Nur Ɛebdeslam, akken i aɣ-d-yefk tanagit-ines fell-asen, acku yessen-iten akken iwata. Azul fell-ak, Ɛebd Nur. Azul fell-awen akken ma tellam. Ɛebd Nur, akka i t-id-uddreɣ tura kan, sin n wudmawen i tesruḥ teqbaylit ussan-agi kan, nezwir si Muḥend Larbi Ṭeyyeb, wi yufan ad d-teḥkuḍ acu i tessneḍ fell-as, amek i tettwaliḍ Muḥend Larbi Ṭeyyeb? Tamezwarut, ssneɣ-t yella yesselmad di tesdawit n Tizi Uzzu, un professeur à l'université n Tizi Uzzu, dans le domaine, deg uḥric unadi, deg uḥric, mačči n wawal, deg uḥric n wayen yeɛnan akk merra tilufa, la physique, la chimie, ternuḍ akkin. Yella yeɣra deg yiwet n tmurt mi qqaren tamurt-agi-nni l'Europe de l'Est, anda i yella zik Rrus, teḥkem tmura-agi. Yeɣra mliḥ dinna. Mi ifuk taɣuri-ines, yekcem-d ar tmurt, yezmer ad yeqqim liqal-ik di, wala ma cfiɣ, la Pologne neɣ anda akkenni, neɣ Yougoslavie, ur cfiɣ ara. Yezmer ad yeqqim dinna, ttḥellilen-t ad yeqqim dinna, yugi. Ayɣer? Axaṭer yebɣa ad yesfaydi Leqbayel dagi, di Tizi Uzzu, yella wanda yettruḥu daɣen akken tasdawit n Bgayet, xaṭer tasdawit n Tizi Uzzu i d-yennulfan uqbel tasdawit n Bgayet. Yesɣaray, yesselmad inelmaden yellan ass-agi uɣalen sselmaden am wakken yesselmad netta zik-nni. Imir, yesɛa yiwen n ttawil swayes yessekcam tamussni ar wallaɣ, ɣas ulamma allaɣ-nni ahat ad tafeḍ ẓẓay neɣ kra, yessawaḍ, yesɛa akkagi n ttawil n tefses, neqqar-as s trumit la pédagogie, i swayes ileqqeḍ-d mliḥ mliḥ inelmaden. Dinna i nemyussan nekk yid-s tikkelt tamezwarut, nettekki deg yiwen uparti, ur ḥmileɣ ara ad d-adreɣ isem-is uparti-nni, axaṭer yessufeɣ-aɣ tirga mxalfa. Uma neqqim d imeddukal akken ilaq. Asmi teṭṭerḍeq temsalt n tefsut taberkant, 2001, nemyufa, imir-nni ma yehwa-yak, mačči ur nettemyettkal ara, meɛna nettemyinadi wway gar-aneɣ. Nekk ad nadiɣ, netta ad inadi, Ḥmimat Bacir ad inadi, Ḥebbu ad inadi, nettwali wukud ara nessufeɣ tagnit, mi ẓẓayet mliḥ mliḥ temsalt n wayen i d aɣ-yeɛnan di 2001. Syin akin, iban akka d lɛebd yellan yeḥḍem ɣef teqbaylit, yeḥḍem mliḥ, yugar, nekk lḥaṣun yugar Yidir deg uḥḍam i yeḥḍem di teqbaylit. Netta ar ɣur-s, am akka i s-yenna Ccix Muḥend Lḥusin yiwen wass deg wawal-is, yenna-yak, Ṛebbi deg igenni, taqbaylit di lqaɛa. Akka i d Lɛerbi, d win yellan di taddart n At Fraḥ, ddaw Larebɛa n At Yiraten, netta d Larebɛa n At Yiraten s yiman-is. Neqqim akken yakk merra, nettemɛaraḍ wway gar-aneɣ, tɛerḍeɣ ad iyi-ɛreḍ ɣef temsalt-nni, ɣef wayaḍ, mačči ala nekk. Syin akin yuɣal yettikki di wayen i mi neqqar le MAK, le Mouvement d'autonomie de la Kabylie, yettikki mliḥ, yexdem ddeqs. Meɛna ayen yexdem, tella twacḍa ɣer wiyaḍ, mačči ar ɣur-s. Netta ulac ɣur-s tawacḍa. Tella twacḍa ɣer kra. Yuɣal yettikki, yuɣal d win yellan d imḍebber, nini wis sin, ddaw Ferḥat, di MAK, imir-nni d MAK, ini wexxreɣ xaṭer mačči ala nekk, iwexxer Ḥmimi, iwexxer Ḥemmu Bumedyen, Kamer Ɛli, axaṭer mačči am akken i nenwa i teṭṭef. Umeɛna netta, nezmer ad nini am akken i ixeddem Ḥmimi At Lbacir. D acu i ixeddem Lɛerbi? Yettarra alim gar iqbucen. Mačči mi neqqar alim, win yettarran alim gar iqbucen, i wakken tagmat ur tettruẓ ara gar watmaten, i wakken ṛṛay ad yeddukel gar wid yellan d imawlan n ṛṛay. Akka netta, akka i yella netta, ur iteddu d wa, ur iteddu d wa, yettɛaraḍ amek ad yessemsawi tagnit i wakken ur tettili ara truẓi, ur yettili ara beṭṭu. U waḥed, cakini, ahat rebɛa, xemsa wussan uqbel ad yemmet, ssawleɣ-as, ulamek ara tɣileḍ belli d amuḍin. Ur t-yuɣ wara, taɣect teqqim kan akkenni, imeslayen wa deffir wa, ur s-teqqareḍ ara akkagini, yeɛni qerben-as imeslayen neɣ yettsel yis-s, ulac akk, ur s-teqqareḍ ara akk. Mi d-nnan yemmut, ur umineɣ ara. Ur umineɣ ara belli argaz am winna ad yemmet. Ala. Ɣas ulamma d amuḍin, amuḍin aẓayan, un grand malade, ɣas akkenni yettwačča-s ma yehwa-yak ciṭuḥ, neɣ ɛad aṭas lxir i yexdem di le MAK, ur ẓriɣ, tella timundelt, tella d acu i yeḍran, almi ččan-as lxir-is. Ad t-id-iniɣ ɛini tabelɛinit. Win i s-yehwan ad t-mmagreɣ. Ma yi-d-yini d acu i nekk i yettmačča lxir-is, aql-i dagi ad d-rreɣ. Axaṭer d lɛebd yellan d azedgan, yellan ur yelli ara d win yesquḍren akka n wakka, netta awal-is iban, tikli-ines tban, ula udem-is yennecraḥ. Lɛerbi, ula d udem-is yennecraḥ, ɣas ulamma yal wa ur yelli ara lmendad n wudem-is, meɛna akka i yella yid-neɣ, u yettaɣ lḥal Lɛerbi d gma-s n ucennay ameqqran. Ur tettu, ha? Dri-d kan isem-is, Ibrahim, Ibrahim Ṭeyyeb, nettak-as azul d aḥmayan. Ibrahim, Ibrahim yellan mačči d acennay, d amussnaw n ccna. Ibrahim, rrit am akken i Crif Xeddam, d win yettḥezziben d acu, amek ara d-isenṭeq tagiṭart-ines, i wakken ad tesselḥu d wawal, ad lḥunt ddac ddac, alarmi yella d ayen yella, yerna ixuṣ deg iẓri aṭas, mačči kan ixuṣ, ulac akk iẓri. Lmeɛni, ayen akk merra i s-yettwakksen deg iẓri, Ibrahim yerra-d ttaṛ deg isefra, amek i ten-yesselḥuy, amek i ten-yessebdad, amek i ten-id-yessufuɣ. U syin akkin yettarra-yasen lmuziga, yeɛni d aẓawan, ttuɣalen d atmaten. Am wakken i yexdem Ɛebdelqader Meksa, Ɛebdelqader Meksa. Nekk ar ɣur-i, Ibrahim akked Ɛebdelqader Meksa ruḥen akken am nekni dduklen. Ayɣer? Imi yugar akken i d-banen d imusnawen wala d icennayen kan. Rnan-as tamsalt. Teẓriḍ, Racid, wid ṭṭebba ixeddmen imejjayen, ixeddmen deg wayen yeɛnan leɛqel, ma yella lɛebd d amuḍin di leɛqel-is. Dagi, di Tizi Wezzu, s wacu i ttɛawanen amek ad ten-sselḥuyen, bac ad ḥlun, s uẓawan n Ɛebdelqader Meksa, la musique de Meksa, am tmeqwa n waman, ma ad ɣellin akkenni, ssexdamen-tt, u s tidet belli Abdennur, puisque tu as parlé de Meksa, nekkini, asmi llan warraw d imecṭaḥ, s Meksa i ten-id-ssekreɣ, Meksa Ɛebdelqader, ha? Asif, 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 anẓar, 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 isem-is, yakk, Timecreḍt, Masinisa, vraiment, yecna kra n tezlatin, am, c'est une comète, c'est une comète i d-yernan ɣef tmurt, ɣef teqbaylit, truḥ. Tidet. Netta n Mira, deg At Jennad, meɛna yekker-d di Blida. Blida, yekker-d di Blida, oui. Nekk d tmeṭṭut-iw nṛebba tamussni d yessetma-s, u ferḥent mliḥ, mliḥ. Melmi kan dɣa taddart-is terra-yas tajmilt, sin iseggasen-agi, neḥḍer dinna. Akka, nekkini ɣer ɣur-i, ad ddmeḍ Mennad, Mennad daɣen-agi ur ixuṣṣ ara. Nerra-yas tajmilt dagi, Mennad. Nerra-yas tajmilt daɣen. Mennad. Oh là là, acennay, acennay. Mennad d amussnaw n wawal, d amussnaw n uẓawan, n lmuziga, d amussnaw n taɣect, xaṭer taɣect ttekki. U tlata inaẓuren-agi ar ɣur-i fazen mliḥ, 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 mliḥ. Mazal ur d-newwi ara awal akken iwata ɣef Mennad, ilaq yiwwas ad nawi awal. Ad nuɣal ɣur-s, ad nexdem tadwilt ɣef annect-agi, ɣef Mennad. Yuklal, yuklal, yuklal aṭas, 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 Mennad. Nerra-yas tajmilt dagi di Kanada. Akka, awi-d ukan, tanemmirt, tanemmirt. Waqila tebɛeɣ-tt, tebɛeɣ-tt. Ur t-ssineɣ ara, ur nemlal ara nekk yid-s ass n wussan. Ur nemlal ara. D ulaqrar, win yellan d amussnaw. Atnad, yeɛni, tlata imussnawen i iḍefren azrib n Dda Crif Xeddam, qudren aẓawan, qudren awal, qudren ula taɣect. Tiki. Iṛumyen qqaren belli taɣect, yeɛni une chanson. Qqaren-ak belli d tadukli n usefru akk d uẓawan, lmuziga. Arrac-agi-nni di tlata yid-sen, arrac, nniɣ-d arrac, neqqar akka s teqbaylit, ɣas ula meqqer di leɛmer, neqqar akka. Tdukli n imeslayen d uẓawan. Rnan-as taɣect. Rnan-as taɣect. Imusnawen, amer d lebɣi, ass-agi, wid yellan d imusnawen di Tuṛuft, akken ma llan, i d-yettmeslayen, i d-yeqqaren d acu i d la chanson, d acu i d ccna, nni qqaren-ak d timlilit uẓawan akk d usefru, yelha ma rnan-as taɣect. Ur taɣect, ima ad tesserwel, ima ad tejmeɛ. Axaṭer taɣect tettiki, ilaq tettiki. C'est un troisième élément. Ce n'est pas un hybride, c'est un tribride i yellan di taɣect, di la chanson, s lmendad n tlata, rnu-yas Newwara, ur nettu ara Newwara daɣen akken, s taɣect-is tesseḥluy lehlakat, Newwara, attention, ok. Yiwwas di lehna, Racid, ad nawi awal. Ad neqqim deg usentel-nneɣ, Ɛebdennuṛ, Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb. Oui. Ṭeyyeb d win yellan gar wid yesselmaden di tesdawit, d asdawan, c'est un universitaire, u ma twaliḍ di berra, ur s-teqqareḍ ara belli argaz-agi-nni yesselmad di tesdawit. Acimi? Yessaf-as iman-is. Yettṣubbu-d ar yal amdan akken yella ad iṣubb ar ɣur-s, neɣ ad yali ar ɣur-s. D aɣerfan, d aɣerfan, populaire. D aɣerfan, d aɣerfan, d aɣerfan, ḥemmlen-t medden, u yerna di temḍelt-is aṭas lɣaci i d-iruḥen. Nezzeh, nezzeh, lɣaci i d-iruḥen. Tanemmirt a Ɛebdennuṛ, d tagi d tanagit i d-tenniḍ, i d-tefkiḍ ɣef Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb. Tura nruḥ ar urgaz wis sin i ɣ-iǧǧan kan zeffir-s, waki Muḥend n Ayt Calal, mmi-s n Ṣedduq, d yiwen daɣen n urgaz n tebɣest i d-ifkan aṭas i teqbaylit, i iǧuhden, i yesɛan akkaki, amek i qqaren, l'acharnement ɣef teqbaylit. Kan ara ǧǧaw, yufan ad d-teḥkuḍ keččini, Ɛebdennuṛ, ladɣa mi tessneḍ, tesɣareḍ deg useggas-nni n 88, 89, tamaziɣt di la fac centrale. Ad d-tefkeḍ akka tanagit fell-as, ma ulac aɣilif. Asmi yeɣli le FLN, lbaṭel le FLN, le FLN amesbaṭli, le FLN aqettal, le FLN i yerran tamurt n Lezzayer ar ass-a n wussan ɣef tgecrar, ɛad mačči kan ɣef tgecrar, yerra-tt ulac tifednin, ulac tigecrar, ulac acemma. Le FLN i yesseɣḍlen tamurt n Lezzayer. I asmi yeɣli, le 5 octobre 1988, amek i xedmen? Kra n yinelmaden ufan-d tagnit amek ara d-rren aselmed-nni n tmaziɣt i d-yeǧǧa Dda Lmulud. Yettaɣ lḥal yella yiwen urumi yesnulfa-t-id di uqbel tifrat gar-aɣ d Fransa di 62, sin, sin akin Dda Lmulud ikemmel-as. Deffir Dda Lmulud, netta yeḥbes-it, ḥebsen-t, mačči yeḥbes-it s lebɣi-s. Din akk i neɣra, din akk i nemyussan, i nemlal, i nemṛebba tamusni. Yidir, nekk dinna i t-ssneɣ, uma mi mazal ur yesɛi ara isem-agi Yidir, 91, 71 neɣ 72. Sin akin yerna-d Salem Caker, yesɣer amur-is. Meṣṭafa Ben Xemmu, diɣenna, yesɣer dinna, d amussnaw, d amussnaw. A Meṣṭafa, uɣal-d s annar n tmusni ttxil-k. Uɣal-d, ḥwaǧ-ik tmusni, axaṭer d amussnaw i telliḍ. Hatan, aql-i ddaw uḍar-ik. Ma yella bab-is, yella wi yellan yessen xir-ik, a bab-is ad d-riti. Axaṭer ur nṛewwu ara imusnawen. Sin akin, mi yeɣli le FLN, 5 octobre, teffeɣ nnuba. S lebɣi n yinelmaden d nitni i d-iruḥen ɣur-i, sɛiɣ yiwen bureau d'études di la rue Francis Garnier, Awcic Lɛerbi, ruḥen-d, nnan-d, daɣen ur xedmen, nniɣ-as ulac aɣilif. Kunwi nekk mačči d, ur lliɣ ara d argaz n tesdawit. Leɛmer ur ɣriɣ ara nekkini, a Racida. Ur sɛiɣ, ur d-wwiɣ ara lbak. Mačči ur sɛiɣ ara lbak, ur d-wwiɣ ara lbak. Acimi ur d-wwiɣ ara lbak? Yiwwas ad k-tt-id-ḥkuɣ amek i teḍra yid-i, ha? Ihi, xedmen-aɣ nnuba, xedmen-iyi nnuba, sselmadeɣ tamaziɣt dinna. U dinna i ssneɣ ddeqs akka n yinelmaden, gar-asen illa Muḥemmed Ceɛlal. Ma yehwa-yak, yeḥḍem mliḥ ɣef teqbaylit. Ma ggran-as-d, ggran-as-d tiqqit idammen ad tt-yefk i teqbaylit, i tmaziɣt. Akka i d Muḥemmed Ceɛlal. Ttruḥun-d mi nfuk aselmed, waqila deg wass n letnayen yakk d wass n larebɛa. Umeɛna d aselmed yellan n sufella kan, yeɛni c'est un enseignement non officiel. Ur ttaken ara, yeɛni, un diplôme ar taggara n tmaziɣt, c'est un enseignement informel. D acu, gan ddreɛ warrac-agi, gan ddreɛ di tesdawit talemmast n Lezzayer, la fac centrale, iwumi gan ddreɛ i yimḍebbren, alarmi i ɣ-ǧǧan, ǧǧan-ten, nesɣaray-aɣ-ten di ayen i d-yeggran di 5 octobre, ggran tlata wagguren waqila, sin akin 1989 akked 90. Sin iseggasen d uzgen i sseɣreɣ dinna tamaziɣt, akken i tt-isseḥfeḍ Dda Lmulud, akken i tt-ɣriɣ dinna ɣur Dda Lmulud, ɛerḍeɣ amek ad sen-tt-rreɣ i nitni, meɛna mačči s tmusni n Dda Lmulud, s tmusni-inu, tamusni-inu ddaw tinna n Dda Lmulud. Dɣa Muḥemmed Ceɛlal, yellan n taddart Taqaɛet di Sedduq. Snat swayeɛ-agi kan i d-wwḍeɣ si Sedduq di temḍelt-ines, cebbḥen-as Leqbayel tamḍelt-is akken ilaq, akken iwata, akken i tt-yuklal. Leqbayel cebbḥen-as tamḍelt-is, ruḥen di sya ɣer da, d acu ak-iniɣ, ttqarib ur ḍerrunt ara tmeḍliwin yecban tamḍelt i d-yellan ass-agi, ilmend n umeddakel Muḥemmed Ceɛlal. Ihi, amek i yexdem? Yenna-k a Dda Ɛebdennur, ma d ay yella, mi nfuk aselmed n tmaziɣt, yelha ma d ay yella nesnulfa-d agraw n wid ara yettnadin gar wid ilemden, les étudiants, nniɣ-as yelha. Dɣa netta i s-d-yefkan, i s-d-yufan isem. Neqqar-as le GLT, Groupe de Recherche en Langue Amazigh. Tamaziɣt, en langue tamaziɣt. Dagi yella GLT. Aṭas i yellan ttikin deg ugraw-agi-nni. Ɛerḍen amek ara, mi ara ruḥen akkenni di trezzaft, di les vacances, ma ruḥen ar tudrin-nsen, gan tirebbuyaɛ, wid ad d-yelhun d yimɣan, wid ad d-yelhun amek i nezmer ad nessiwel i yiɣsan, iɣsan akka n tǧen bab-is, l'ostologie. Yella wallaɣ, yella tuyat, u ssawḍen armi i d-ufan, sseqsan leḥḥun, ruḥen ar ula d les bouchers, wid znuzuyen igezzaren, znuzuyen aksum, Ruḥen ar ɣur-sen kra n urbaɛ-nsen, i wakken ad d-afen, ad d-leqḍen ismawen n yeɣsan. D leqrar teḥwaǧ-iten ass-agi-nni win ay yesseɣren la médecine, yeɛni ayen yeɛnan tujjya, am akken tt-id-ixeddem umejjay-nneɣ di BRTV, d aqcic lɛali, ixeddem akken ilaq timsal. Llan wid diɣen akken t-id-yelhan d tiɣawsiwin n tyerza, les pièces nécessaires, wid tiɣawsiwin i d-isebdaden tisway, yeɛni les machines yecban akka lmaɛun. Lmaɛun ufan deg-s 38 n yismawen n tsiway, les pièces, tiɣawsiwin akk isebdaden lmaɛun, akken ma tɛeddiḍ akka keččini a Racid, neɣ nekkini, ad s-nini belli llant tlata, rebɛa n temsal akk ara yesbedden lmaɛun, d ɣer lḥal, mačči ala cwiṭ i yellan. Aṭas, u skeflent-t-id wid i iruḥen ar wayen yeɛnan, mačči imɣan, wayen yeɛnan ijeǧǧigen weḥd-sen, ijeǧǧigen kan. Llan wid diɣen akin, s lmendad Muḥemmed Ceɛlan, yakk d imeddukal-is, wid i iɛerḍen amek ad d-ssufɣen ismawen n yefrax yellan di tmurt n Leqbayel. Ifrax yellan di tmurt n Leqbayel ttɣimin ma d-yili ccetwa, akked yefrax i d-yettruḥun ttuɣalen. Qqaren-asen les sédentaires, yak d wid yellan ttɣimin akka di tmurt. Nekk lliɣ-asen i lmendad, ur qqareɣ ara ssneɣ xir-nsen, uɣaleɣ nekk i iḥefḍen ar ɣur-sen, ɣas ulamma sselmadeɣ-ten, ḥefḍeɣ ar ɣur-sen, u dinna i ttekleɣ belli mazal asirem ar zdat ar tmaziɣt, imi wid i d-yettruḥun ad lemden sɣarayen win i ten-isselmaden. Acu useggas i d-yusa? Mi tesɣeḍ la fac centrale, 88, 89 i d-tenniḍ? Alors, nebda-tt di novembre 88. Umbeɛd 89, umbeɛd 90, u di 89 akked 90 sɣarayeɣ-tt di la fac centrale, uma diɣen akin 90, 89 et 90, llan inelmaden n tesdawit yellan di Bumerdas, ula d nitni ssutren i wakken ad ttruḥuɣ ɣer dinna, ar ɣur-sen, yeɛni ur zedɣeɣ, ur bɛideɣ ara imir-nni ɣef Bumerdas. Sselmadeɣ-ten ula d nitni di Bumerdas. Ma llan wid i d-isellen, ad d-inigen. Yelha ma d agla. Keččini a Ɛebdennur, amek i d-termeḍ tamaziɣt? Weḥd-k kan akka si tektabin, autodidacte? Ar Dda Lmulud, nekk ssawḍeɣ-d aselmed di tesdawit Mass n Lezzayer, la fac centrale, 71. Ɣriɣ dinna 71, 72, 73, armi tfuk. Armi s-tekkseḍ. Dinna i lebda. Syin akin uɣaleɣ, uẓaɣ ciṭuḥ ar Dda Lmulud, ttruḥuɣ s axxam-is, attan mazal ar ass-a n wussan yelli-s Nezha, ma mazal ma tella-aɣ-d, zureɣ fell-as mliḥ mliḥ. Nna Ɛziza, fell-as yeɛfu Rebbi, Dda Lmulud. Ttruḥuɣ s axxam-is, ayen akkenni ur d-fhimeɣ ara, aṭas yid-neɣ, 300, 350, 400, jusqu'à 400. Nettemyeḥṛas di l'amphithéâtre. Reggleɣ di lycée Ɛebd Remḍan. Reggleɣ-d bac akken, ayen lliɣ gganeɣ interne di lycée Ɛebd Remḍan, reggleɣ-d bac ad ḥefḍeɣ dinna, uma aṭas yid-neɣ. Dinna anwi i yellan? Llan wid meqqrit fell-aneɣ, llan wid yellan d ilmasen, d tizyiwin, dinna i ssneɣ abeɛda, abeɛda Saɛid Xellil. Saɛid Xellil yella d ccix-iw di lycée Ɛebd Remḍan, en tant que surveillant di lycée Ɛebd Remḍan. Netta i yemlan abrid armi ttruḥuɣ, lemdeɣ-d tamaziɣt ɣur Dda Lmulud. Saɛid Xellil, d ccix-iw. Qudreɣ-t mliḥ mliḥ. Ssarameɣ la d-isel, yeɛni, iḥemmel-it Dda Lmulud. Ya lukan ad teẓreḍ ma yili yeḥḍer Saɛid Xellil i temsirin, iḥemmel-it Dda Lmulud, ay a baba. Waqila ula d Dda Lmulud yesnernay ciṭuḥ, ma ad t-iwali yeḥḍer, yesnernay. Xaṭer tikwal sɛan les TD, sɛan, yetbeɛ tamsalt-agi n tujjya, la médecine, donc tikwal iḥedder ɣer axxam, ad yili di sbiṭarat. Ubeɛd nekki meẓẓiyeɣ, meẓẓiyeɣ xlaṣ, xlaṣ, xlaṣ. 17 n yiseggasen gar-asen, leḥḥuɣ kan akka, ttɛanadeɣ ad ssineɣ. Daɣen d akken dinna ssneɣ win iwumi yuɣal yisem Yidir. Unageɣ-d di RTV d acu ssneɣ. Dinna, sin akken tedduɣ, diɣen yella yiwen ar tama-inu. Ah, ulamek ara ttuɣ argaz-agi, d amusnaw, Ɛli Ṣayad. Ɣas ulamma mɣunzan kif-s ciṭuḥ, yella, zemreɣ ad k-iniɣ, azgen n wayen i ssneɣ sɣur-s i d-yekka. Ur Ɛli Ṣayad. D ayanniw, ixeddem dinna di le CRAPE, Centre de recherche anthropologique, préhistorique, ethnographique d'Alger. Yuki yis-i waqila, yuki yis-i belli zemreɣ ad, yella kra xedmeɣ, yenna iḥulfa, yesfuḥ kra ɣer ɣur-i. Nuɣal d imeddukal. Yedda, nruḥ nekk yid-s, yedda yid-i, nruḥ newwi-d tuɣac deg At Xlef, newwi-d tuɣac, newwi-d ɣur yiwet tmeṭṭut, neqqar-as Xalti Feṭṭa, neqqar-as akka, Xalti Feṭṭa s leqder. D nettat akk i d-yefkan ddeqs n tuɣac, ahat balak ɣef wayen akk i yecna Yidir, waqila 8, 10 sɣur-s i d-kkan, ɣur tmeṭṭut-agi. Ah oui, Ɛli Ṣayad. Ah oui, oui, oui. Yiwwas ad d-nemmeslay ɣef wayagi. D lqeḍ, d lqeḍ uzemmur i nexdem. Ruḥ ar tagi, ruḥ ar wihin, ruḥ ar tihin, d annect-agi. Sakin nettak-aɣ-tent i Ɛli Ṣayad, yella Ben Muḥemmed, yettekki, yettak-d ṛṛay-is, yessemsaway di tuɣac-agi, yesseqɛad-itent, ulamek ara ad yennulfu Yidir, ma ulac imedyazen. Muḥemmed. La, la. Win ara s-yeččen lxir i Ben Muḥemmed, nekk d aɛdaw-is. La. Yerna nniɣ-ak nekkini meẓẓiyeɣ akk gar-asen, ur sɛiɣ ara tamusni-nsen. Ulac, ttban daɣen akken Maǧid Bali, maître Maǧid Bali, amussnaw, axaṭer Maǧid Bali yella yesnulfa-d nnuba n warrac imecṭaḥ di Radyu Tifnat. Di, zemreɣ ad k-iniɣ d 64 i bdiɣ selleɣ-as. Meẓẓiyeɣ, 64 aseggas, 10 iseggasen. Ar ass n, ssneɣ-t ar ass n wussan, ttqadareɣ-t mliḥ, mliḥ, mliḥ. Maǧid Bali, oh là là, yiwen urgaz deg-s, d acu ak-iniɣ a Racid, Ɛebdelmaǧid Bali, ula netta yella d asebbab, yeɛni, ad d-iniɣ asebbab, yeɛni, yettekki di ssebba n tmaziɣt s anda yettekki, yettekki s waṭas, waṭas yettekki. Ma d amusnaw, netta yeɣra mliḥ, mliḥ. Tesdawit Meqqranen di Fransa, Marikan. Netta d Dda Lmulud. Ma ara iliɣ akken gar-asen, ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ. Ulac, acu ara d-awiɣ nekkini, tabeẓwit n way gar-asen. Selleɣ kan, d aya, selleɣ, ma yella kra ad d-leqḍeɣ, ma yella kra ad. Ihi, akkagi i lemdeɣ kan tamaziɣt. Yella diɣen akken ur nettu ara Dda Muḥend Arabi Saɛud, di Akademi Agraw Imaziɣen, Akademi n Fransa. I yettekki Sliman Ɛazem, Ṭawes Ɛemruc, deg uxxam n Ṭawes Ɛemruc i mlalen. Atan amek i ttnulfan, i ttnulfan l'Académie berbère. Yiwwas di lehna, Racid. Ad nawi comme ça, annect-agi, ihi, arrac-agi-nni, inelmaden, arrac d tiqcicin, llan d tesdawiyin daɣen gar-asent. Uma Muḥemmed Ceɛlal yufraren. S wacu i d-yufrar? Tasa-s d aqiṭṭir i tettqiṭṭir ɣef tmaziɣt. Lewhayem deg uqcic-agi. Lewhayem mliḥ, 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 mliḥ. Wass-agi imi ruḥeɣ ɣer temḍelt di taddart Qaɛet di Sedduq, ufiɣ mmi-s, Massi, Massi, yesɛa yiwen tebɣest n courage, tameṭṭut-is, yessi-s, ẓriɣ-ten akk merra. Cebbḥen-as temḍelt-is, wat n tqaɛet, Ad as-ak-iniɣ, sɛan tissas, sɛan tissas, sɛan tissas, ruḥen-d imeddukal am Karim, imeddukal-is di Tichy, ruḥen-d si yal tama, ruḥen-d akk. Yak ad d-smektiɣ belli Muḥemmed Ceɛlal yella gar win, neɣ ad iniɣ d win i yesselḥuyen le GLT, le groupe de recherche langue tamaziɣt, tama n imeddukal-is. Waḥed 10 wussan uqbel ad yemmet, llan yid-s akka, ttmeslayen, akken akka ttmeslayen akka, ttawil-agi n vidéo. Am Lɛerbi, am Lɛerbi, ur s-qqareɣ ara ad yemmet urgaz-agi, lmuḥal. Netta ɣer lḥal yuɣ-itent ar daxel, yugi ad yesnuɣni imawlan-is, yugi ad yesnuɣni arraw-is, yugi ad yesnuɣni at taddart-is, imeddukal-is, uɣal ɣer ameddakel-is, ɣas lemdeɣ-nni yuɣal d ameddakel-iw, yeffer fell-aneɣ, yeffer fell-aneɣ belli yuḍen aṭṭan ara t-yawin, yeqqim d abeɣas, un courageux, d ayen kan. Mi d-islal Abdennour, mi d-islal le groupe-nni GLD, GLT, yella d anelmad di Alger, il était étudiant di Alger, c'est ça? Din i yella, din i yezdeɣ, din i yezdeɣ, di Lezzayer i yella. Di Lezzayer i yezdeɣ, yeɛni iqerreb mliḥ, mliḥ, d ulaqrar ma yella lɛebd yezdeɣ di tmurt, ma yebɛed ɣef wannar n wanda tturarent temsal timeqqranin, yezmer ad tent-izgel neɣ ad t-zeglent. Amek, muqel, Abdennour, yetturebba di Alger neɣ iruḥ ad iɣer di Lezzayer? Yetturebba di Alger? Ala, yetturebba di tqaɛet di Sedduq. Di Sedduq. Après, iruḥ ad ikemmel leqraya-s di Alger. Hada-ya. U deg wakken ileḥḥu ɣef tmaziɣt, nniqal-ik irebraben, asmi d-yennulfa rrebrab, ilaq ad t-nɣen. Nɣan-as argaz n weltma-s. Ad ulaqrar ad tt-nettu. Lmend-is, n wayen ixeddem, netta s iman-is d azgal i t-zeglen kan, wanag qal-ik nɣan-t qbel. Am iniɣ, ad k-d-iniɣ, ur neẓri amek i ɣ-zeglen. Mais Muḥemmed Ceɛlal d azgal i t-zeglen. Wamek i yuɣal ɣer tmurt? Ɣer taddart Taqaɛet n wass-agi-nni, di Sedduq. Tanemmirt. Lɛali. Mliḥ, mliḥ. Tanemmirt. Yewwi-d yiwwas, yiwwas, asmi tella tilivizyu kan, yiwet kan i yellan, yiwet kan. Tilivizyu n Lezzayer-agi yettkellixen, ikellxen ɣef lɣaci, ixedɛen Izzayriyen, yeskaddben ɣef Izzayriyen, asmi ara arun wid ara yarun, tilivizyu n ENTV-nni n zik, aṭas ara tbib. Aṭas ara tbib n wayen akk merra, yakk d wid yettselḥan. Deg wayen akk merra tiɛewji i d-yellan, tidderɣelt, timuhbelt i texdem deg Izzayriyen. Yerfed asefru ɣef l'ENTV. Ur cfiɣ ara fell-as. Amek akken i s-yenna, ini-as, ur cliɛeɣ s tilivizyu, tin i tt-ittzuxxun, nnger-im a tawaɣit, yal tameddit ma d-yaweḍ lmuselsel. Lmuselsel-agi, ma subri, ini-as akk n Maṣer, akk i d-ttawin, sneqlaben tameslayt akk d yidles azzayri, s wigi, s temsal-agi, akk ma d-ttawin imura taɛrabin. Yexdem yiwen usefru, yeggra-d ar ass-a n wussan. Isemma-yas, amek akken i s-isemma, amek i s-iga isem, tɣaḍ-iyi yemma, neɣ amek akken, setti-s, ur cfiɣ ara. Yeɣra-t-id di tesdawit, mi s-ɣriɣ akken, ssawleɣ-as, nniɣ-as, yeɣra-t-id bac kan selmed. Tanemmirt. Tella dinna weltma-s n Ferḥat. Tella gar-asen weltma-s n Ferḥat, battante, militante lɛali, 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 yeɛni, lwacul n Ferḥat, akk merra d imeɣnasen. Di lweqt n lgirra, axxam n baba-s n Ferḥat, d axxam n refuge, ad t-id. Tenna i weltma-s n Ferḥat, tettekki di GLT. Tettekki nettat d Muḥemmed Malika, tu parles de Malika. Malika, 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 Malika. Ah, weltma ɛzizen, uzureɣ fell-am mliḥ, mliḥ. Elle était mon élève, ula d nettat. Truḥ, sselmadeɣ. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛebdennur ɣef tnagit-agi i d-tewwiḍ, sin yergazen iqbayliyen i ɣ-yeǧǧan melmi kan, wa deffir wa, Muḥend Larbi Ṭeyyeb akked Muḥend Nayt Calal. Ɣef tnagit-agi-inek, akken tikkelt nniḍen, tanemmirt kenwi d kennemti d-iqqimen dinna, ur d-inni qqimet di talwit.